Rwot oneno Acana otimo gin marac dok malit. Pud watye kany and of course watye ka kwanyo tam pa bulu ma inongo ni gitye ka namo i Brown Palace. Atye ki omera acel and of course ye wek kong apwo tyene. Eyo, ingeyo nga latin ama? Alwongo ni Okello Samuel Laban. Okay. Atye bene latela pa Bulu Gulu City. Okay. Ma pe pe wacito mabor, man nyo tye i telo ngo? Ah, atye calo Secretary Finance ite Gwanda Parish, Ward Council. Okay. Acung bene council angwen pa Bulu, Bulu Aropege, Gumarac Pire. Man aye pera abedo guild president in one of the institution i Gulu City kany ma kilwongo ni East African Institute. Amaro tela tutwal, gin mo keken ma dok i lok pa tela ma konyo lwak acung iye matek. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Angeyo ni itye ki ngec tutwal ngo ma tye ka timme i wi got kacali ki kal kwaro Acholi. I nyig lok manok, pe teke wa war i kin ker kal kwaro ki wan macalo bulu. Atamo apwoyo tutwal. Ingeyo Acholi obedo kaka madit, kaka ma kiworo, kaka ma kilworo. Wat i kin rwodi ki bulu me i Acholi bor tutwal. Wan ocako tela i kare ma adonyo i cinia one me kilac acel me cinia en acako kwede myelo myel Acholi. Oweko gin ma dok i lok kom cultural leadership angeyo tutwal. But wan macalo bulu i Acholi watye ki lok madit ma myero walok ki lutela i Acholi madwong. And gin dong ma pire tek loyo ka wadwogo gang en aye rwodi ma megwa, lutela ma megwa me i Acholi gipeke. Gipeke pi tyen lok ango? Ene ni gin pe givalo wi bulu i Acholi. Gwok pi tyen lok ma gin ngeyo, pi tyen lok ma bulu ngeyo. But angeyo kare mo olo to lacwec biye but gweno binen ka maleng. Acholi mot mot otero mono ngo? Poto. Wacakke kany. Waneno alokaloka ocakke. Gitye ka cikke ni obimedde pi berne. Kono wakwany kwo obidugo maber nyo marac. Kit ma alokaloka-ni ocakke kwede, in ineno ma megi macalo latela. Ki dong image onyo nying kaka Acholi. Itamo ni jo ma gukelo alokaloka-ni gutimo yo matir kede onongo yo mo ki tung boti tye ma itamo ni ka gutiyo kwede dok pe laro dano tutwal. Gin ma tye timme i ker kalkwaro, gin malit, gin ma lano nying kaka, gin ma lano nying Acholi. Kun bene icamo lurok meno nining ni lutela ma kilwongo ni cultural leader gitye ka telle i kingi? Omiyo an apenyo wiya ni, ngo kikome ma tye ka telle i Acholi i kin lutela? Ka ipenyo wi Rwot pe kiyero ayera, nyo pe kingwero angwera, Rwot kinywalo anywala. Ento ma pwod pe wacito mabor, wangeyo ni lawi rwodi dok tye i position ma actually pe kinywalo anywala. Angeyo en, amito bino i lok meno ma in itye ka penya iye-ni. Ka dong Rwot kinywalo anywala, ma nyingi Rwot, mitte woro ki gen madit obed i kome. Dong ngo mono mutimme weko ngo ma tye ka timme-ni tye ka timme? Lutela i Acholi macalo Rwodi gitye ka keto cwinygi i gin ma kilwongo ni politics tutwal. Eno gin omyero pe wamwoyo kaka, pe wamito wamwoyo Acholi. Man itamo ni ngo muweko joni tye ka keto cwinygi i politics? Pien wangeyo ni gin omyero gubed non-partisan. Itamo ni can aye tye i kin tyen lok muweko gin i cawa-ni gurwako wigi matut tutwal kit ma gucung i wibye? Pe can ki can pire piny ma tye iye. Pien kombeddi cawa-ni ngo ma tye cimo i Acholi ki dok wa rok mukene? Ka wacito i lobo pa lurok, kombeddi cawa-ni ka dong rwodi tye ka telle i kingi, lurok cayowa mada. Ngo ma in itamo ni i Buganda Kingdom kombeddi cawa-ni wot ma tye kunu ma kilwongo watamo ni ngo i kom Acholi? Ni kombeddi cawa-ni Acholi dong macalo rwodi gitye ka telle i kingi tye ka wok. Marac adada, atamo ni leyo nying kaka, pe leyo nying Rwot keken, leyo nying kaka macalo Acholi. Atamo yo ma jo-ni okwanyo me cobo peko ma gicobo iye-ni ki tung bota, aneno ni gin marac mada, pien pe gutamo pi kaka macalo Acholi. Gin oneno peko ma gitye kwede-ni, dok gin oneno mitigi nyo tamgi moni. Ingeyo? Lawiny pa kaka pe ki moyo dyekal, lurok nyero wa cayo wa. Ki tungcel bene waniang ni eni pe obedo tyen me acel ma gibedo ka poyo wi lawil rwodi onyo gibedo ka miyone tam, ento nen calo pol tam ma gibedo ka miyone en pe obedo ka kete calo gin ma pire tek. Nen calo oweko tugo cwiny rwodi mukene me timo kumeno. Atamo. But jo eno tye ka cung pi kaka, pe tye ka cung pigi kengi. Dong ka kipenyo ni gin ma gin dong gutamo ni myero otim marac-ci, nyo dong kong ngo ma gukelo bot Acoli, Acoli lok iye? Acoli lok iye? Acoli pe olok iye. Ma nyuto kadi akwany lok ma megi. Itye ka neno calo rwodi gutiyo ki tam ma megi macalo ngat acel acel. Ento pe tam pa ka calo wakwany labolle ka calo rwot pa gak nyo obedo i lok eni meno macalo labol. Itamo ni en pe otiyo ki tam pa jo pa gak ento otiyo ki tam ma mege macalo rwot. Kumeno? Atamo atye ki gen ni gin ma kwako kaka myero ki annoling in i kaka weng pe ki molo dog pa Acholi woko kombedo cawa ni kunu dong dong rwot Acana timo ngo? Omyero mo otimo ngo? Kimolo dog pa col me woko. Dong kineno in ka icito i rok, kineno an. Atamo i gin malik tutwal. Nyayo nyere i komwa. Komedi cawa ni Acholi macalo kaka, lutela i Acholi gudubu like politician lucung wi bye. Pien myero ki tamgi, kite giloko kwede, kite gityeko ki jami kwede pe bor ki pa politician. Pe bor. Wigi olik mada. Atamo gin ma Achan otimo obedo gin malik. An macalo bulu dok latela pa bulu i Gulu City, I strongly agree ni Rwot Achan otimo gin malik. Dong ka dong kimito kwanyone ka ma tye iye-ni, myero wanong solution ango me kwanyone ki kunu wek nongo pe wamor ludok. Ka maleng. Atye ka cwero kaka maryek mada. In laco, ki lok mukene pe ityeko ki doko ni i sitting room ka ma icamo iye ki lutinni. Tere i lok me racci-ni, icito icito i tyelo in ki dako. Dong ka nino mitte mitte i sitting room ka ma wun wucamo iye dining, ibino iketo lutinni ci iloko kwede. Ento i kit ma gidoro kwede gang, atamo otero i Acholi gurweny tutwal. Apwoyo tutwal. Now, angolo mere ducu en atye ka mito neno i gure man man calo cawa ni kaka Acholi agikene kare kwaro Acholi cawa ni tye ka mo ma tye very critical tye very critical nyo tye ka mo ma ka ituko atuka ci Acholi bipoto piny. Latela mo i kin rwot rwodi mapatpat ma itamo ni romo kwanyo steering wheel ci doro lacwele wotogi ki i daba ma icalo gumoko iye. Atamo wan macalo pwonyo, pud watye ka timo gin ma mon lworo i calo. Manyero pwod nyen. Oo, myero wapwane. Gukelo gire gin ma mon lworo ni interim. Wuter i teke. En tela i Acholi pe gudako i komgi. Kare bibino gin gibito, gibiweko tela i cing jo mukene. Dong ka guweko tela, gubedo nining? Gin ma wan dong tye ka paro ni gin ma tye ka timme-ni, wan wapenyo wiwa ni, 'Acholi mo onongo tye ka cito kwene macalo kaka? Acholi mo myero giti ningo? Because gin dong myero obed ni ngut bot dano macalo wangi. Dong ka gitye ka gwene kumeno, gin mana ka jo mukene neno, dong bibedo nining? Pi man, awaco ki Acholi ni, pe kong kirone. Pe kirune kong. Kong pe kirune. Wan omyero kong oniang ma myero wan the root cause of the problem. Lok omyero ocakke ni ning o kwene because ni wangeyo atir ni politics romo bedo iye, rungwele bene romo bedo tye, ada romo bedo tye, gol bene romo bedo tye. Niang? Lutela ka ogure kacel i kom kare-ni, kono politician, kono cultural leader, miti me lobo, lugwok telle obedo tye i lok acel-li. Because wan winyo nguru nguru ni ngo moni kicato, aa cente moni pe kipoko, aa gungo, lutela mukene igi owang because of that. Dong ka igi owang pe pe nongo gin moni, itamo ni iromo neko dong kaka culi weng, dong myero ilang wa jo mukene wan pe onongo gin eno because in tye wodi. In tye wodi ki yeri me kwanyo acholi. Dong ka gin mo tye tye macalo kaka acholi, otyeko acholi acholi. Ka dong lok tye omore i media, inongo ni lok tye i Europe, lok tye kwede, acholi tye cito kwede. Lit. Ka wa o i kit man me dolo interview man kedi, amito kong wawinyo ni reforms gitye ka yelle ni gikel onyo alokaloka madwong gitye ka yelle ni obin wek olo to oyub kit man me tela ker kal kwaro Acholi. In macalo bulu, ngo ma imito inen i kin alokaloka ni eni? Adam Acholi tye diko grafted. Acholi tye ka dugo gin ma kilwongo ni grafted. Ka wa kitye ka yubbe me kelone. Kitye ka yubo ma nyo kitye ka kwanyo gin moni ma tye cultural i Acholi kitye ka modifying. Atamo an macalo bulu amito awac ki lutela i Acholi cultural leader weng atye ni an pol kare amaro cito gang pa Rwot Musa Adek me penyo jami acholi mogo manok nok. Kono atye ka telo pa bulu, atye ka lego ni ludito lutelo i acholi pe gurune, guter cur mot kong. Wan bulu watye ka nenone, watye ka timo research ma megwa. Kare bibino ma wan wabilok. An macalo latela pa bulu, abedo gar Rwot nucu adek, but pe alok ire lok eni, but amito dok bote alok lok ma tye ka timme. Pien in ibene ingeyo wiye ya. Ki dong Rwot acanga, everything is the root cause of everything. Myero onge ni gin ma tye ka timme i caa-ni obedo gin malit ma tye ka balo nying kaka weng. Pien Rwot kinywalo anywala, dong in Rwot ka kinywalo anywala ipat ki jo mukene-ni. Rwot acana an angeyo, lutela acona an angeyogi, gin ma tye ka kelo telle dong tye ka kelo woo, miti me lim, miti me lim, miti me ngom. ki miti me tim mukene pi jo moni ma tye ka telle i kingi. Guwek nongo dano. Ka Rwot atwero cato ngom, nongo nongo cente moni pe ominigi, gukete ka maleng wek wan olok macalo acholi. Lok ki kwanyo gitimo nining-ngi pe olar. Gin ma pire tek. Gin ma pire tek, kityek ngo ma tye itego. Ka kwanyo bwot acana tye, kikwany meno kiyweyo ot weng. Because waromo kelo ngete mo pi miti moni ma gin tamo ni en joni cani dong ka gubino dong gin waco ni dong kare wa dong oromo. En ngo ma rwot acana obedo ka timone gin obitimo kwede. Gin obitimo. Ka dano tamo ni loko wot acama, en obityeko peko pa Acholi. Goba! Goba! Okay, lok Acholi ber ot. Lok ma agikki agitwale bot bulu ki dong lwak mukene ma gurwenyo gen pien i ada eni pe mung ka iporo rwodi mukene me kaka mukene calo Buganda ki ma mega eni i ada ba lwak cal ki gin ma gurwenyo gen i kom rwodi ma megwa. Lok ma agikki bot Acholi ma dong orwenyo gen Ijingo cwinya ni. Atamo gin mutimme ma tye ka timme obedo gin malit. Acholi rwenyo gen tutwal. But amito kaka macalo acholi gubed ma cwinygi tek. Pe kong gutwo in conclusion mono base ngo mutimme. Because i kombeddi cawa ni nyo ada ka icito i community icito kwene pud peke rungula pi miti pa jo acel aryo adek. Wek an awac ki dano ni, kwanyo wot acama ki i position ma tye iye ni pe gutyeko peko pa Acholi. Myero kiyer ot odum maleng. Ka dong giyero ot ma cwiny dano opyeo, ci dong kinongo nget mo ma tyene telo ada. Ma tyene telo ada. An ngat eno nongo tye ki miti ki cwiny pa Acholi. Kombeddi cawa ni kadi ki ye latela mo, watye ka yerone in emotion ki kiniga i cwinywa. Acholi tye ka timo gine pien cwinygi ocwer. An cwiny jo, cwiny Acholi aye pe cwinygi ocwer. Cwiny jo aryo adek moni en aye ocwer. But lok ada pe gitye ka tirone aye. An dong legana tye bot kaka macalo Acholi. Ni, Waye wunu ot kong. Kong bwom mo matar ka yero ngat moni ni obin, a en aye romo lega kacalo timme ni ni en ni pe otyeko peko pa Acholi. Because an I strongly believe politics tye lokke madit. Politics tye madit. Eni gin ma myero Acholi onge. Politics tye madit. So waye ot kong macalo kaka Acholi. Apwoyo tutwal. Obedo ber tutwal me ribbe kedwa ki miyo tammi. Man aye kit ma bute tamo kwede. Giywe ot. Pwoyo matek.